Topa Jesu in Hebia, Aramaic le Greek cih loh kampau dang a zang lai diam? Gentehna, Pa Pasian tawh a kihonate le na lamdang a bawl ciangin leitung mite pau ahi lo pau dang khatpeuh a zang tuam hiam? A tomin ah en le hang Lai Siangtho ah Topa Jesu in ah mi theih loh kampau tuan mawk, ahih kei leh Pasian tawh a kiho ciang, ahih kei na lamdang a bawl ciangin ah mi theih loh kam, kam dang, kam tuam tawh pau cih bang Lai Siangtho sungah kimu lo hi cih tua a masa in ah kiphawksak nuam ahi hang. Ama hun lai-in ahih leh bel Palestine, tua ama i omna Galilee lam ahi a, Jerusalem lam ahi zongin tua kuam khempeuh ah pau nam thum kizang tang pen hi leh kilawm hi. Lai Siangtho siamten a gen uh ciangin ah Nisima i cih zat uh pen Aramaic pau dan khat hi leh kilawm hi. A diakdiakin ah Aramaic pau pen Judahte sungah bang hun a hong lut diak hiam cih leh Babylon gamah saltanga tua pan hong ciah kik uh ciangin ah Aramaic pau hong pau pha mahmah uh a, Hebia Lai Siangtho bang a sim uh teh tel khin het lo ahih manin kamphen om a, kihilhcianna a nei tangtang uh ahi hi. Tua hun a kipanin ah Aramaic pau a pau zo uh hi a, Topa Jesu i hun dong a kumin ci leng kum 400 kum 500 bang Aramaic a pau a pau zaw khin ta uh ahi hi. Tua hi in Topa Jesu hun ah zong Aramaic pau zaw le uh kilawm hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu i a paukhiat dan lianlian hong ciaptehnate bang uh en le hang Aramaic pau hi kei hi. A diakdiakin Marku bangin tua pen Peter tungtawn a a zakna danin ah hong ciaptehnate ah Aramaic pau tam sim kimu thei hi. Gentehna in, numeino nu aw, tho in a ci a, mate, Talitha kumi, Marku a lian 5 a neu 41, tua bangah zong kimu thei hi. Tua ciangin ah Ephphatha cih khawng mate, kihong hen cih maw, Aramaic pau mah ahi hi. Singlamteh tungah Eloi, Eloi, lama sabachthani cih khawng zong Aramaic pau hi a. Tua ciangin ah Abba cih mate, Pasian tawh kihona Abba cih a ka pau khawng zong Aramaic pau mah ahi hi. Tua hi in, tua dana a pau lian dana a ciaptehnate vua Aramaic danin kiciamteh zaw ahih manin Topa Jesu a nisima a kam tangzat pen Aramaic pau hi dingin ki-um hi. Ahi zongin ah tua hun lai-in Hebia mi ahi zah khat un, Hebia pen a diakdiakin Pharisee-te ahi a, Sadusee-te ahi zongin, biakna vaite ahi zongin, tua ciang a kikhopna uh synagogue-te ah a Lai Siangtho simna uh ah ahi ta leh, a kihilhna vuah ahi ta leh, Hebia kam vive hi zaw leh kilawm ci-in ah tua bangin gen uh hi. Tua ciangin ah, a diakdiakin, tua biakna vaite maw, a paisan pawi hi zong, pawi tuamtuam a neih uh ciang hi zong, tua vaite ah Hebia kam vive tawh hih dan khat uh hi leh kilawm hi. Tua ciangin ah, Greek kam ahih leh tua hun lai a leitung bup phial ci ni, Roma-te i thuneihna nuai a tunga Greek-te ngiat in ah hong pat uh hi a, tua khit teh Roma-te hong lut uh ciang zong a Greek kam a kizang suaksuak hi a. Roma-te in Latin kam hong zatkhiat uh hangin, mipi in ah Greek na na thei zaw khin ahih manin ah Greek zong nakpi tak ma a kizang hi a. Roma kam ahih leh tua kum zalom masa a nunung lam khawng ciangin ah kilimzat zaw deuh pan hi leh kilawm hi. Topa Jesu te hun lai bangin ahih leh, a pualam mite tawh ahi zongin, kumpi thu ah ahi zongin, vai tuamtuamte ah Greek vive tawh a kiho dan uh ahi hi. Tua hi in Lai Siangtho siamte in a gen uh teh Topa Jesu Pilat tawh a kihona bangah zong Greek kam a kiho uh hi ding hi ci-in ah gen uh hi. In tua hi in, Hebia kam ahi a, Greek kam ahi zong, Aramaic kam ahi zong, a tua teng mah tawh zong Topa Jesu a sih teh a lu tungah saibuat neu khat at uh in tua tengah tua kampau thum teng mah tawh zong na na gelh uh hi. Tua hi in, kam kizang thum, nam thum hi a, mipi in zong a vekin ah, tel lel, amau i pau lian pen Aramaic zong hi kha thei ding, ahi hang biakinn tawh kisai, kha thu tawh kisai a Hebia, a pualamte tawh kisai khempeuh le a zumvai a tuamtuamte a Greek ahih ciangin pau nam thum bang mipi in a huam theih hi leh kilawm hi. Tua hi in a bangbang bangbang hi ta leh tua paute zang uh a, Topa Jesu Pasian tawh kihonate ah a kihona a kiangah mi a om leh maw, tua ciangin Pasian in zong amah a hopih leh cihte a kipan, na lamdang a bawlnate ah, thu a ngetnate ah cihte, tuate ah mi theih kam, tua hun laitaka a kizang kamte mah pau hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Vantung mite nangawn mite tung a hote gentehna in, tanglai Israelte, Gideonte, Abrahamte tung khawng ci mai ni. Tua tanglai mi siangthote kiang khawng a hote, amau telkam, Hebrew kam mah kiho hi leh kilawm hi. Thuciam Thakah a tua Aramaic kam khawng maw, ahih kei leh Greek kam khawng cih dan, amau i kilatna mite i pau ciat tawh kiho ziauziau uh. Tua danin ah kimu thei hi. Mi theih loh kam tawh Pasian in hopih tuan mawk, vantung mi in hopih tuan mawk cih bang, ahih kei leh mi theih loh kam tawh amau Pasian hopih cih bang a khiatna om lo, zong zang ngei lo, zong Lai Siangtho tua bang gen lo hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Topa Jesu mi pawlkhatte i ummawh danin ah, kam tuam ci ni in a kithei lo bualbual pau a zang ding hi leh, koi tengah a zat ding kilawm pen in ah, um hiam cih leh a kituiphumna ah kilawm pen le kilawm hi. Topa Jesu tui kiphum, a tui kiphumna pana ong thoto, ong thawhtoh cianga vantung pana Pa Pasian ong pau, Kha Siangtho vakhu banga ong kum, tulai pana Kha Siangtho ngah, ci mai ni, Kha Siangtho ngah, Pasian ong pau, Topa Jesu tui kiphum, baptism, tua ong piang mate, kha tuiphumna a ci nuam zong bel om kha phial ni. Tua kituiphumna, tua ong om in tua teng a bel kam tuam tawh pau ding bang hi leh tua teng pen a kilawm pen mun hi kha mai ding a. Ahi zongin tua teng a zong kam tuam a pau tuan lo. Pasian ong pau a mite in a aw za a kammal tel ahihna kimu thei hi. Marka lian 1 neu 11na bang en leng, tua Topa Jesu tui sung pan thawh ciangin ah vantung pan Pa Pasian pau a, a pau pen a kianga omte in ah za uh a thei uh hi. Kam tuam pau cih bang, mi theih loh kam tawh pau cih bang, pau om lo ahi bualbual, pau language ahi lo, pau khatpeuh tawh pau cih bang om lo hi ci-in ah tua bangin kimu thei hi. A Lai Siangtho bup en le zong tua dan vive mah hi ci-in ah hih dotna tua dan in a dawng hi ni. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.